السلام عليكم. اليوم عندي واحد الموضوع اللي يمكن ياخذ لينا شويه وقت. بغيت نتكلمكم على الارهاب، باسكو الارهاب الي داكتواليتي. الناس هاد الايامات كلها كتتكلم على الارهاب، بالاخص دابا الارهاب، لو terrorisme. Mais maintenant, on va commencer dorénavant, بحال والو. J'ai peur qu'on va commencer, surtout pour les Espagnols. Les Espagnols, ils vont faire l'amalgame terrorisme égale Maroc. Déjà, هذا شيء ما عرفتش شحال من عام ملي وقع ديك الانفجارات في اتوتشا dans les gares espagnoles où il y a eu plusieurs morts, c'était des Marocains. Et au c'est encore des Marocains. Alors, pour les Espagnols, في عقلهم terrorisme égale Maroc. هادشي راه ما غاديش تحيدوها للاسبانيول. وانا بغيت انا سكي مانتيريس لو بلوس فهاد المشكل هذا هو جو في اسيي دو شيرشي لي كوز ديال الارهاب. علاش الناس، علاش الارهاب القى نقطة الضعف عند بعض الناس. علاش بعض الناس عندهم شي نقاط ضعف اللي فاسيلمون دغيا كيدوروا لهم المخ. علاش بعض الشباب المغربي ما عندهمش ديك لا كاباسيتي انتيليكتويل و دي باجاج انتيليكتويل ورزانه والعقل باش باش يفكروا ديستينغي، يختار ما بين الصح والغلط. ملي كيجي شي واحد يقول له شي كلمات يهضر معاه. علاش بعض الشباب المغربي كيف عايش هنا كيف عايش على برا؟ طوسيون، ما كندويش على الشباب المغربي اللي كاين غير في المغرب، حتى دوك الشباب المغاربه اللي كاينين في اوروبا راكم شحال من واحد فيهم نقولوا المئات ils ont rejoint Daesh. Des مغاربه avec des passeports français, mais هما كتسماو ديما مغاربه فهمتي ومشاو لهيه داعش. و اتونسيون ماشي غير الولاد، فيهم حتى البنات ما تنساوش، فيهم حتى النساء كتمشي سميتو. علاش هذاك الشاب، ملي كنقول الشباب كندوي على الشباب ذكور واناث بحال كاين العيالات كاين الرجال كيمشوا كيقول لك باغيين يجاهدوا. وعلاش ما كيحاولوا ما عندهمش دوك الامكانيات pour distinguer le vrai du faux et savoir peser le pour et le contre. Voilà. Alors moi, tout de suite, غادي نطرق دوك لي جينيراسيون ديال لي زاني 60 ديال خوتنا، ceux qui ont mon âge et plus que moi en plus de ça, car ceux qui ont émigré en Europe, en Allemagne, en Belgique, en Hollande, en France. إلا كنتو جو نسي ما يمكنش لكم شي وحدين الشباب، ما يمكنش، حيت كنت غنقول لكم إلا كنتو عقلتو. نو، ما كنتوش عقلتو، أغلبية فيكم ما كانش عقل. مي لي جون كي اون مون اج ils se rappellent très bien، كيعقلوا باللي اللي كان كيمشي يخدم للخارج كانوا الأغلبية ديال الناس ديال البادية موالين الجبل. صحاب المدينة
ما كانوش قلال اللي كانوا كيمشيو، قلال كان شي وحدين، ماشي ما كانش، كانوا شي وحدين، مي الاكثريه سيتي العروبيه، شلوح، ريافه، ديال خارج المدن ديال سميتو، les, pour les Français, pour les Européens, c'était de la main-d'œuvre docile. On pouvait en faire ce qu'on voulait. Voilà. Et puis dans les années 60, 70, داكشي كانت البلاد هنا عندنا في المغرب شويه الوقت مزيره محكه و العمل قليل، وهذيك فرصه باش هذوك الناس كيمشيو للخارج كيخدموا. ولكن ملي كانوا كيمشيو للخارج وكيخدموا مشاو بواحد العقليه ديال راه غادي يمشيو يخدموا وراه غادي يوليو لبلادهم. فهمتوا؟ سي سا لا غروند ايغور. لا غروند ايغور وهو الاغلبيه فيهم كانوا مشاو للخارج دون ليسبوار، pas l'espoir, non, avec la conviction que à la retraite ou là, passé un certain âge, ils vont rentrer chez eux. Et c'est pour ça qu'à l'époque, كتسمعوا حتى الدولة كانت كتقول الفلوس ديال المهاجرين، la rentrée de devises les RME, c'était des masses monétaires. À une certaine époque, je crois que c'était l'une des premières rentrées de devises du Maroc. Les RME et les phosphates. Avant qu'il y ait, enfin, d'abord ce n'est plus le cas. ولكن à une époque, le flux des RME, c'était de sacrées devises اللي كيدخلوا للبلاد. هاد الفلوس اللي كتدخل للبلاد منين كتجي؟ وهو كاع دوك المغاربه اللي كانوا كيمشيو هنا كانوا كيصيفطوا الفلوس، للمغرب. علاش كيصيفطوا الفلوس؟ الاغلبيه فيهم c'était d'abord une grande partie c'était pour aider la famille. Surtout si les personnes qui sont parties sont encore jeunes et non mariées كانوا كيعاونوا والديهم اللي خلاوهم في البلاد. وإلا مشاو تتزوجوا وكلشي كيصيفطوا الفلوس باش يديروا في البلاد، باش يبني دار في البلاد عنده، دار السكنه ولتحت ريدو باش يدير قهوه ولا يدير هري. فهمتي؟ سي كوم سا كو سا ريفليشيسي. بون نصيفطوا الفلوس باش اما نبني دار ديال نيفو ولا جوج نيفوات، ولتحت ندير مكازا باش نديروا قهوه ولا نديروا طاحونه ديال نطحنوا القمح ولا داكشي. C'était comme ça que ça réfléchissait. Moi, j'ai vécu, j'étais en France durant une courte période. J'ai dîné chez des gens et tout le truc. Eh ben, je parle des gens. Il y a des gens, des Marocains qui sont intégrés, qui sont mis à vivre à la française. ولكن هادوك ما داروش في عقلهم راه غادي يجيو للمغرب. باسكو سي اون فو فيفر على فرونسيز، تعيش بحال نصارى، بحال البيئه اللي دايره بك، que tu ne te fasses pas remarquer. Parce que quand tu vis hors du circuit, tu te fais remarquer. Il ne faut pas oublier ça. راه ملي je reviens داكشي ديال الصفاف ديال ils étaient les premiers. Je ne parle pas simplement des Marocains, de tous les Arabes. Les Maghrébins plutôt, je dirais. Parce que il n'y a pas que les Arabes, il y a les Maghrébins aussi, les Berbères, que les Arabes. Quand moi j'ai vu ça de mes yeux, en France, dans l'armée des saluts, ou les restos du cœur, ou سميتو. Mais mon vieux, واحد الوقت كانوا غير العرب هما اللي كيديروا الصف. هو كتشوف من البال. Et quand il y a le français qui passe sur le trottoir, il voit ça, il me dit mais ces gens-là, pourquoi ils viennent ici? Pour mendier ou quoi? Il n'y a que eux. وانا ماشي انا ما قالوهاش ليا، انا راه عشت هذا الشيء، شفتو فضلت ندخل لبلادي très jeune. Dis moi avant ton devoir. Faut pas que je raconte de conneries.
Euh, À 30 ans, j'étais au Maroc. Voilà, à 30 ans, je suis rentré au Maroc à 30 ans. Donc je pouvais rester là-bas. J'avais des possibilités de rester là-bas. J'avais des possibilités de travailler. Moi, je vous parle des années 70. Si. Mais je préférais rentrer parce que le travail qu'on va me donner là-bas ne m'intéressait pas. فهمتي باش شي وحدين ما يديروش ليا الملاحظات فهمتي انا ما مشيتش خدام ما مشيتش مانوفري فهمتي مشيت غير اش قالت ليا بو مو شونجي لي زيدي عيط ما ندور في اوروب ورجعت لبلادي الوغ باش نقول لكم هذوك الناس اللي مشاو تما وعاشوا في اوروبا كنتكلم ديما على المغاربه بيان سور انا شفت العشاء ديالهم العشاء كانوا كياكلوا الشوربه بالحليب الشوربه عرفتي شنو الشوربه لي بات الفداوش بالحليب باش كانوا كيتعشاو دوك الناس باسكو جو بو با دو جوجي الغدا وداكشي مي جي فيو بليزيور امانت ريبريز كيديروا هادشي ديما فهمتي كي سو موند لا بوركوا تو سا ويقول صاحبو اللي خدام معاه اللي هاد الشهر هو ما صيفطش فلوس ولا صيفط داكشي قليل كيقول عطيني لا فيش دو باي ديالك ou la fiche de paye d'Ali pour qu'il envoie le maximum de son argent à lui, il va laisser très très peu les rois. Parce qu'il y avait, on ne pouvait pas envoyer à l'époque, je parle des années, des années 79, tu ne pouvais pas envoyer tout ton salaire. Tu devais, je crois qu'il y avait une limite à ne pas dépasser. Et tu dois le présenter avec les fiches de paye à la poste quand tu vas faire Tsaif Dakshi. Alors, كياخذ فيش دو باي هنا فيش دو باي هنا باش يصيفط له الماكسيموم ديال الصالير ديالو كله كيصيفطو لاش العروبيه باش حيت العروبيه راه كيبنيو ليه مخدم ناس تما وكيبنيو ليه دار باش يدير المغازه لتحت ولا يدير باش ولا محل ديال الطاحونه ولا بو امبورت ديبو نيمبورت كوا سي كوم سا كي ريفيان alors ça c'était la mentalité des parents qui sont partis en Europe. Parce qu'ils avaient l'espoir, ماشي l'espoir, ils avaient la conviction اللي راه غادي يلحق واحد الوقت راه غيرجعوا للمغرب يعيشوا. ولكن هذاك التفكير ديال انا غادي نرجع للمغرب ندير نعيش راه دار à l'âge de 35 ans, à l'âge de 40 ans, à l'âge de 45 ans, à l'âge de 30 دي ولكن ملي كتلحق ل60 فوق 60 لا روتريت العقل ديالك سونو بلو العقل ديال 35 40 45 الاولاد اللي كانوا عندك كنت يافي 35 40 45 كي يافي اللي كان عندهم 2 ans 3 ans 4 ans 5 10 ans كاع 15 ans ماشي الاولاد اللي ولاو عندك ملي ولات عندك 60 عام فوق ملي ولات عندك 60 عام ولات عزاره ولا عندك عزاره ولاو عندك شي وحدين كاع تزوجوا فهمتي واش انا j'ai aussi vécu ça j'ai aussi vécu que les beurs ما كيبغوش يجيو للمغرب qui jouent une fois un été ou les deux pour passer les vacances avec les parents, mais quand tu vois le BA qui n'est pas la leur, je ne vais pas dire qu'elle est mauvaise, mais seulement ils ne sont pas adaptés. Ils ne se sont pas adaptés à l'BA marocaine. Donc, en France, qu'est-ce qu'ils disent aux patères? Si tu as envie d'aller, tu y vas, nous on reste ici. ها لو ديلام بدا ها المشاكل بداو عند لو بير ويلي انا غادي نمشي ليهم ونخليهم هنا فهمتي وانا حياتي كلها ضحيتها لمن على قبلهم فهمتي واحد الحاجه اللي كنحشمو ما كنبغوش نتكلموا عليها وهو لي في ديال لي زيميغري en Europe. كاين شي وحدات راه كيتسطاو ملي كيجيو هنا للمغرب والله الا j'en ai vu des filles de famille parce que leurs parents
sont rentrées au Maroc et qu'elles ne se sont pas adaptées et qui veulent les faire épouser à des gens de l'entourage, de la famille, de famille, et que les filles n'acceptent pas. C'est pas العقلية ديال أوروبا ماشي هي هاد العقلية ديال المغاربة. La fille elle est beaucoup plus indépendante là-bas. اش كدير؟ الفوق كتهرب. En France même شحال من بنات ديال العرب ديال المغاربة elles fuguent. Pourquoi? Parce qu'elles savent que voilà ce qui va se passer. Soit on va leur coller un mari de force, soit on va les forcer يدخلوهم يجيبوهم من البلاد باش يلصقوهم لشي واحد من البلاد. وتخيل دابا هذاك التفكير مع هذا التفكير، لا مونطاليتي ديال البنت اللي كبرات لهيه وعاشت لهيه مع المروكي ديال هنا، وبعد بات كاع دي زاريير بونسي ديال المروكي ديال هنا باغي هذيك الا ولا باش يدير وراق على ظهرها ويقول ويمشي هو، فهمتي ليه؟ لا c'est un vrai dilemme qui vivent les jeunes de là-bas. Je reviens, je suis toujours au père. هذاك لو بير اللي مشى من هنا، اولا قلت لكم في الاول منين مشى راه ما مشاش ما مثقفش، ما قاريش، راه غير من لا كومباني، اغلبيه فيهم من لا كومباني، بحال طاليان شكون معمرها خريبكا وبن حماد ودوك المناطق كلها. Alors qu'à une époque, moi je me souviens très bien, mais pas plus loin qu'en 1980, en 80 jusqu'à 90, personne n'allait en Italie. Personne n'allait en Italie. فهمتي؟ Et pourtant d'abord شوف فهمتي؟ راكم في العون، ماشي كنقول انا كاع الناس باغيين يخرجوا لبرا باش يخدموا، ولكن اللي بغيت نقول في هادشي كلشي normalement ils devraient s'adapter à l'environnement dans lequel ils vivent. Et c'est ça moi qui me taraude l'esprit. Et je me le demande parfois. Est-ce qu'il y a des gens à l'époque des années 60-70 wesh كان عندهم les capacités, les bagages, العقلية pour que ils puissent s'adapter et يدوبوا مع الشعوب اللي مشاو عندهم يعيشوا معاهم. Soit en France, soit l'Italie, soit on dit. Et en fin de compte, ça n'a jamais été ça. Moi je me souviens très bien, donc les HLM, dans certaines villes européennes, العرب مستفين بوحدهم، ماشي كاريين مع مفرقين، لكن دي groupements، فهمتي؟ Tout ça pour revenir, pour vous dire, les vieux, qui sont maintenant vieux, qui ont mon âge aussi, et qui certains sont rentrés au Maroc, et d'autres sont restés là-bas, d'autres sont rentrés à Yelethoum, sont restés là-bas. L'exemple type que je vais vous donner, هاد جوج دراري الولاد اللي واحد فيهم راه كيقلبوا عليه البوليس وواحد قتلوه. واش المراه كاينه في اسبانيا وهي شو قلبوا انترنت؟ لا فام elle est en Espagne et son mari est au bled. عيشه هذه، واش هذه عيشه؟ واش كاين شي واحد؟ انا بعدا كنبوظ هذوك الناس. La vérité, moi, pour moi, c'est inconcevable que quand on se marie, qu'on voyage, qu'on reste 6 mois, 1 an, durant plusieurs années, ça se fait, ça se répète, et que ma femme soit dans un autre pays, que je reviens une fois par an, la voir durant les vacances, la voir, et l'année d'après, je vois un petit gosse qui est né. Et ainsi de suite. Pour moi, c'est inhumain, c'est inconcevable.
C'est inconcevable. Mais le mariage, ça n'a jamais été ça. Le mariage, ça n'a jamais été ça. La conception de l'hayat, de l'ashra entre un homme et une femme, ça n'a jamais été ça. C'est pour ça que il m'arrive de me penser, mais c'est quoi ce monde dans lequel j'existe? Alors, هذاك الناس اللي هاد السيمانه قتلوا عباد الله. الام كاينه في اسبانيا، والاب كاين في سوس، كاين في الاطلس. علاش كنقول لكم انايا كيخدموا باش يجمعوا الفلوس، باش يستثمروا من البلاد، باش يبنيو، باش مستقبلا يرجعوا. واش الدري عنده 17 عام، هذا اللي يمكن واحد فيهم مات عنده الى كوربينور وباه ما كاينش معاه، ما مقابلوش. تقول لي الدري عنده 13 14 عام 15 16 عام 17 عام، الا ما كانش شي واحد رب الاسره اللي غادي يقابلو، مات دخلتي معطل، مات ما قريتيش، راه نشوف لك الدفتر ديالك واش الدروس ديالك. هذا هو المشكل الكبير. هذاك الاب راه ما عندوش لا كاباسيتي، ما عندوش ما قاريش باش يقول لولدو راه نشوف لك الكتاب ديالك واش قريتي ولا ما قريتيش. المشكل ما كيمشيش حتى للمدرسه يسول على ولدو واش قرا، فين النيفو ديالو، المستوى، واش ظريف، واش كيقرا مزيان، اسكي يوصل دي بون نوت. ما كيمشيوش حيت ils sont tellement occupés à travailler, à ramasser de l'argent, à faire la queue devant l'armée du salut et venir une fois par an durant une vingtaine de jours يمشي لك العربيه باش يشوف لي زافونسمون ديال سميتو. et je les ai vus انا، je les ai vus. ما غاديش نحلف لكم بالله العظيم الا شفت واحد السيد كنت كنشوفو في درب غلف، في درب ماشي غير واحد بليزيور، مي واحد جو لي روماركي je l'ai remarqué parce que moi-même j'ai vu ديك خردة اللي كيجيبوا، ديك الخردة كيجي مع ستافيت خردة، tout ce qu'ils trouvent, ils le mettent dans des caves parce que dans les HLM tout le monde a des caves, qui attendent des caves pour faire soit des patates، كيشوفوا دوك les sacs de patates اللي ما شايش les sacs de patates كيدربوش اللي فين ما بانت لي شي حاجة، شي بشكليطة، شي مرميطة، شي حاجه، شي بتيت ارموار، هز دي لا كاف jusqu'à l'été quand on va au Maroc. Allez, on va avec les stafettes bourrer من الداخل، bourrer الفوق، et aussi qu'on va ils se mettent durant le mois de congé اللي يشد il est en train de vendre هذاك الشيء اللي جاب من فرنسا في الجوطيات، toutes les جوطيات اللي كاينين. moi ça je l'ai vu de mes yeux. Et quand je vois ça, donc moi c'est mon habitude, moi. Je ne cesse de réfléchir, même quand je suis n'importe où, dans un libre-service, dans un hypermarché, quand je circule en voiture. Moi je suis un rêveur, quelqu'un qui pense tout le temps, je pense tout le temps, dis-moi d'ailleurs. Quoique physiquement je suis là, je conduis tout le truc, mais mon esprit est ailleurs, à réfléchir et à faire tourner, la machine tourne à l'intérieur. Je me dis, ce gars-là, mais merde, ces gars-là, ils ont un mois de congé et ils passent leur mois de congé et tu vois la famille معاه ستافات حاضين معاه السلعه والبنيتات والوليدات، سير يقول لك الثمن عارفين داكشي معلمهم مدربهم، حتى المراه معاهم. سي لا فامille en entier. Elle vient passer les vacances à vendre et retourne encore 11 mois à faire ce qu'il faisait avant. اش غنقول لكم؟ كيف بغيتو هادوك الدراري اللي كيطلعوا في اوروبا؟ انا دابا تكلمت غير على لي جون لي بور، j'ai parlé des beurs. C'est à peu près pareil avec les nôtres هنا، mais bon هما غادي نناقش عليهم شويه. دونك هذوك لي بور ما كاينينش مقابله.
الوالدين ما عطاوهمش داك الحنان، ما رباوهمش. باسكو المدرسة بوحدها ما كتربيش. Il y a la surveillance du père. La présence du père est importante. Les temps en temps, des petits mots du père qui disent وا تما زعما وا تقاد وا دير عقلك وا ما حشومه هادشي درتي. لا دي petites phrases comme ça à longueur d'année font que le jeune comme les kékibr il en tient compte. À part l'éducation, bien sûr, l'instruction. Aussi bien pour les filles que pour les smitos, les gosses. راه كيكبروا وانت مشيتي لهيه avec l'idée ديال. Ce que je dis, bien sûr, n'est pas valable pour tous les gens qui sont partis en Europe. Il y a des gens qui sont partis en Europe, qui ont su éduquer leurs enfants, les surveiller et tout. Mais certaines parties, certaines personnes, et elles sont nombreuses aussi, les ما ربوش ولادهم، ما علموهمش، ما أدبوهمش، ما قراوهمش، ما والو، ما حضروهمش، بقاو مقابلين هذيك وسخ الدنيا، بقاو مقابلين وسخ. Vous savez, il y a même ici, enfin même partout, quand je rencontre des gens, quand je les vois agir, je me dis mais merde, ces gens-là, ils pensent pas qu'ils vont mourir. Et surtout quand on discute. Mais pourquoi t'as pas fait ça? Pourquoi t'as pas acheté ça? Pourquoi, par exemple, pourquoi t'as pas acheté un appart? Moi, je n'ai pas d'appart. Hein. Je vous avise tout de suite, je ne possède pas d'appartement à moi. Je suis locataire. Mettez-vous ça bien dans la tête. Alors, l'exemple que je vais vous donner, il n'y a pas meilleur exemple que le mien. Plusieurs personnes me disent « Oh, Wari, mais tu ne possèdes... » Quand je leur dis que je ne possède pas d'appart. Comment ça? Avec le fric que tu gagnes, tu ne possèdes pas d'appart? Je dis non. Si je venais à acheter un appart, il faut un minimum, enfin, le standing d'Yeri, l'aqliya d'Yeri, l'appart dans lequel je vais vivre, ou le hay dans lequel j'aimerais vivre, il faut un minimum de 2 millions de dirhams. Il m'est impossible de se faire. Il m'est impossible de se faire les logements économiques. J'habite en centre-ville. D'abord, j'ai 200 mètres carrés en centre-ville, alhamdoulilah, avec un prix modique. L'immeuble qui a été entièrement retapé. Et où voulez-vous? J'ai 7 minutes. J'ai 7 minutes du boulot à la maison. Alors, ne me dites pas que je vais lâcher cet appartement à plusieurs dizaines de kilomètres plus loin ou dans les environs à plus de 200 millions que je ne... Tout ce que je gagne, je le mange. L'instant d'Yali. Et pour revenir, c'est là parce que j'avais peur de perdre le bout de fil. Alors, les gars, quand ils me posent cette question, je dis, oh, me dire شيء ما عندكش. Alors le gars avec qui je discute, il a plus de 60 ans. Il veut encore faire. Alors qu'il gagne très bien sa vie. وعيش l'instant que t'as. C'est comme الشيء اللي بغيت نفهمكم شتي الأغلبية المغاربة والله العظيم ils croient qu'ils ne vont pas mourir. شحال من روكي كتكلم معاه ما عارفش بلي الموت بحال عارف بلي غيموتوا ولكن فريمون بلا كونسيونس ديالو بعقلو ديالو بصح ils se disent c'est pas qu'ils se disent ils n'ont pas conscience qu'ils vont mourir
Ils se disent éternels. Et c'est pour ça que tu le vois. Il a 80 ans, il a 70 ans, 80, il a encore envie de se lancer dans des affaires, faire. Jusqu'au jour où on dit ah, aïe, شدته crise cardiaque ou là, un AVC ou les شيء وطح. فهمتي؟ الأمانات ده أمانته. Et le gars n'a pas vécu. Et c'est là où je reviens لهذوك. أنا بعد شوية على الدومين du terrorisme, mais ça a un rapport. Et au départ, je vous ai avisé que la vidéo risque d'être longue. Alors, et c'est là où je reviens, les parents qui ont immigré du bled, du bled en Europe et qui arrivaient à la retraite, يبغوا يرجعوا للبلاد كيلقاو مشاكل مع اولادهم كيفو مع اولادهم. Quand je dis اولادهم, aussi bien les filles que les gosses, parce que eux ils veulent pas s'installer ici au Maroc, parce que ce n'est pas c'est pas leur truc à eux. C'est pas leur mentalité, le Maroc. Surtout في البلاد, ماشي حتى في لافيل كازابلانكا ولا غابا ولا لا. مشاو لهي من العروبيه مشاو باغيين, فهمتي, داروا في بلادهم. الولاد لا, كيبقاو تما. الوغ الوالدين كيجيو هنا كيخليو ولادهم لهي. الي راه الولد واخا ce qu'il faut comprendre. Là je dis tous les Nord-Africains et les Arabes, نضج العقلي ديالنا حنا, la maturité intellectuelle, البلوغ العقلي, خلينا من البلوغ الذاتي, العقلي, نضج العقلي عندنا معطل. حنا لادوليسونس ديالنا حنايا معطله. Les occidentaux, à 18 ans il est mûr d'esprit, il est indépendant. ولدي كيقول لي هذا ولدي سير, ماشي ولدي يقول لي, هو براسو كيفكر comment il va se trouver une copine, une amie, et puis il va vivre avec elle dans un appart, ils vont essayer de louer, ils vont essayer de se trouver un boulot, et ainsi de suite, et construire une vie. حنا la jeunesse marocaine ديالنا ولا هادشي ما عندهم, ما كاينش هادشي. هذا النضج العقلي اللي غادي ينوض يفكر, خاصك كيستنى بواه كيقول باه ولا مو شوفوا لي شي وحده يلا, هو باقي عاد ساكن معاهم في الدار. فهمتي, سي سا والمشكل الكبير اللي حنا فيه, هو المشكل الكبير. هاد الشباب ما كنت جو فوا نقول والله بعد نوبة j'essaie de mesurer mes mots pour qu'on ne dise pas ah ce gars-là il pense autrement que nous, que j'essaie de m'adapter. نرجع هذوك الناس اللي مشاو عاوتاني من هنا لأوروب. Arrivé, comme je l'ai arrivé à la soixantaine, la retraite, et ils reviennent au Maroc, وخلاو مشاكل مع ولادهم ليه سميتو جاو دار هري لتحت في المكازا اللي بنا, ولا دار قهوه, هو ولا ساكن الفوق, يمكن كاع ما بقاش يتفاهم معاه. حتى مع مراته ما كيبقاش يتفاهم, بالاخص الا مراته خدها باقي شابه, باقي عاد plus jeune que lui, parce que quand ils vont là-bas et qu'ils viennent se marier ici, et en majorité du temps ils prennent des femmes trop jeunes عليهم هما, فهمتي. et la femme quand يديها معاه لهيه le regroupement familial وداكشي كيديها معاه, عينيها كيتحلوا, وبعد نوبات ملي كيرجعها باش تعيش معاه في المغرب كتدور فيه خلينا ليه البلاد زينه وجينا لهنايا, فهمتي. بعد نوبات كيبقاو في قطع شديا قطع عليك, فهمتي. فوالا ça c'est la mentalité marocaine nord-africaine.
en général. شوفوا لي النصراني. النصراني يبوس sa vie. Il bosse, il vit les instants. Ses week-ends, ses congés, il vit. S'il cotise un peu, c'est pour préparer l'après-retraite. Pourquoi علاش كتشوفوا نصارى كيشد لانتريت كيشد لانتريت كيشري فان راه كيجيو عندنا للمغرب كيمشيو لأكادير كيمشيو دار كيتسراو دارو شي وحدين il y a certains qui n'arrêtent pas de voyager des croisières il y a certains qui vont des pourquoi parce que c'est des gens qui savent arriver à plus de 60 ans عندهم واحد de laps de temps de 60 75 ans 80 ans صافي راه الله يجعل البركه راه صافي الامر كيبدا la maison de retraite كتولي تبان ليهم à 80 ans ou à plus de 75 ans فهمتي les défauts de la machine du corps humain كتبدا les pannes كيبداو فهمتي alors هذيك la période de la retraite de 62 ans ou la 60 ans à 70 75 ans ils en profitent à max les voyages les croisières les المهم كيعيشوا les instants chaque instant. Et puis, quand je dis vivre, c'est aussi, il y a des gens qui se réinstruisent, qui s'accaparent la culture, qui عاودي باغيين يعرفوا باغيين ماشي الفواياج ديالها نمشي لك لابلاج يمشي ولا الزرايد ولا بحال لا هادشي هذا مونطاليتي ديالنا حنايا ديال الناس اللي ما قاريينش اللي بداو ليه et pourtant ils avaient eu l'occasion ils ont l'occasion باش durant plusieurs dizaines d'années اللي هما عايشين في l'Europe ما حاولوش يندمجوا ويعيشوا راه كيقول لك من 10 قوم 40 يوما فهو منهم وحنا نديروا غنطبقوا هادشي اللي كاين اسيدي علاش حنايا نتوما شايفين راه دي ديزان داني عشرتوهم وبقيتو هما بقيتو ديما نتوما هما je ne veux pas ما بغيتش نقول لكم ما غاديش نقول لكم لا ماشي راني كنقول لكم سمحوا في دينكم لا غير المهم في معيشتكم في المصروف ديالكم في essayez de vivre comme eux ne vous isolez pas dans des ghettos بوحدكم معزولين فهمتي راه المهم faut pas exagérer trop نرجعوا لديالنا حنايا الشباب ديالنا حنايا هذا الشباب ديالنا حنايا سي توجور اون فان كونت لا هادو ولا هادوك لو ريسبونسابل الاول للانحراف سي كوا هو قلة ثقافة pas d'éducation pas d'instruction هاد des ingrédients ديال قلة الثقافة قلة التربية العائلة ديال الوالدين والتربية ديال المدرسة هادشي هما اللي كيجعلوا الشباب ديالنا ماشي ينحرف ما كتكونش عنده هذيك القوة باش يوزن ما بين اللي هو صحيح واللي هو غلط حيت كيف احنا في الانسان في حياة الانسان c'est en essayant d'acquérir du savoir plus emmagasiné plus oh là là j'arrive pas à le dire plus on emmagasine voilà plus on emmagasine du savoir de la culture des connaissances شحال ما دخلنا في مخنا شحال ما كنحاولوا نميزوا
الغلط من الصح. واش شفتوا الشباب المغربي ديالنا؟ انا ما غاديش سميتو، حنا ما كنقراوش، ما كنهزوش كتوبه. الشباب ديالنا حنايا دابا تابعين غير هادشي ديال لي تليفون بورطابل، لي طابليت، داكشي سي كوا؟ لي فيديو يوتيوب، الواتساب صيفط ليا نصيفط ليك، الفيسبوك ضحك اليوم ضحك معاك وهادي اي سا ساريت لا، فهمتي؟ اكسكوزي موا il faut que je raccroche le téléphone parce que s'ils ont compris, ils vont pas rappeler parce que moi je ne fais que raccrocher. J'ai horreur que quand je fais une vidéo, on appelle et en plus sur ce téléphone fixe, c'est pas moi qu'on appelle. Ça, j'en suis sûr. قلت لكم الثقافة راه كاين حتى في السمارت فون. إلا بغى الواحد يتثقف. Smartphone, c'est des bibliothèques de la connaissance. جابوهم حتى لعندك لبين يدك. C'est un outil d'éducation, un outil de savoir. Mais seulement, tu as un choix. C'est à toi de choisir. Il y a des gens qui veulent la facilité. Je ne veux pas dire que c'est mauvais d'écouter de la musique, oui, mais il ne faut pas se saturer de musique. Il y a autre chose. Il faut que... C'est quoi la vie? La vie, c'est quoi? La vie, le hayat, c'est quoi? La vie, c'est acquérir du savoir. Moi, je trouve idiot de mourir idiot. Je trouve bête de mourir bête. On est là pour emmagasiner le savoir. Il y a une chose, bon, maintenant, là, je rentre, certaines personnes ne vont pas me suivre dans ce que je vais dire. Et qui est propre à moi, qui ne regarde que moi. Et je vous prie de ne me taxer pas de ça ou de ça. Ça, c'est ma personne physique. ما عند حق شي حد يقول لي انت كافر ولا هادي ولا هادي. فهمتي؟ ما لا كونسيبسيون ديالي ديال الجنة ou ديال l'au-delà, c'est autre chose. Ce n'est pas comme beaucoup de Marocains le pensent. Ce n'est pas comme beaucoup de musulmans le pensent. Pardon. Soi-disant musulmans. Parce que les musulmans, ça n'existe pas. فهمتي؟ كاين غير des soi-disant musulmans. واللي بغى يكذبني يقولها ليا. يقول لي لا راه كاين مسلمين. يقول لي فين كاينين؟ مسلمين راه ما كاينينش. كاين ما يسموا مسلمين. حيت العبادة والصلاة والزكاة راه ماشي داك الإسلام. هذاك راك مؤمن ولكن راه ماشي مسلم. تحدى شي واحد يقول لي واش كاينين مسلمين. واش انت غادي تموت ملي غادي تموت غتمشي عند ربي مكلخ ما عارفش قاريش ما عارفش شنو هي البيئة الكون اللي خلقك فيه الله اش عرفتي فيه اش درتي في حياتك اش ما بينك وبين خوك ما بينك وبين الجورة ما بين qu'est-ce que t'as fait dans la vie et qu'est-ce que t'as acquis, qu'est-ce que t'as acquis comme savoir. Parce que plus tu essayes d'acquérir du savoir, plus les cieux, les portes du ciel te sont faciles d'accès. Mettez-vous ça bien dans la tête. Quand vous allez mourir, vous allez vous voir. Vous allez voir. Personnellement, moi, je me suis vu. Je vous ai dit, ne me taxez pas de quoi que ce soit.
انا شفت راسي هكا، انا راني في السماء وكشفت داك لو ميرفيو سيركل، le merveilleux cercle flamboyant avec un attrait اللي كيقول. Heureusement que je ne suis pas passé de l'autre côté parce que sinon je ne serais pas revenu. Et puis j'ai quitté mon corps. Voilà ce que je vais vous faire comprendre. Et ça c'est un état de ce qu'est la mort. C'est pas la mort. Pourquoi certaines personnes ont peur de la mort? Certaines personnes ont peur من الحريق ديال مرورة الموت ديال الذات. Mais la mort c'est notre état, c'est un autre حالة أخرى، فهمتي؟ حالة أخرى. La mort c'est حالة أخرى. Mais seulement de passer d'un état à un autre, nous avons peur de من الضر، من الحريق، من هذه من المرورية ديال الموت. Voilà. Là, je suis en train de m'écarter du sujet. Bon, je laisse tomber ça. De côté. Ça mérite toute une vidéo tout seul. À l'état métaphysique. C'est quelque chose de très très. J'ai peur que certains ne peuvent pas me suivre dans ce domaine-là. Un petit. البارح والبارح قريت شوية الصحافة على سكي سباس، هادشي اللي وقع في اسبانيا، وشت رد الفعل ديال السبانيول، بعض باسكو ماشي السبانيول كلهم، راه حتى السبانيول راه عندهم المكلخين ديالهم اللي عندهم عندهم رد الفعل بلا تفكير. مثال شي وحدين اللي مشاو طاغاو، ils ont tagué en arabe, je sais pas comment on dit tagué, ils ont tagué donc les mosquées في طراغون. certains ont راس ديال الحلوف داروا حدا الجامع. داك الغضب ديالهم يبي كاينين الناس اللي غابيدمون دغيا كاين عندهم دي غروبوسكول اونتي اسلام. هذوك ما نذكروش عليها، كاين شي ناس اللي تما عندهم دي غروبوسكول اونتي اسلام، حيت هادشي كاين ماشي غير في اسبانيا، كاين في جميع اوروب، فهمتي؟ بارتو، حيت هما عندهم واحد لي ليبرتي ديكسبرسيون، وكاين بعد دي جروب كي سو فورم اونتي هادي، اونتي نازي، اونتي جويف، اونتي جويف سي سا، اونتي جويف، اونتي سيميت بلوتو، اونتي عرب، كاينين هذاك لي جروب منهم هادو. بون شي وحدين هادو صيفطوا وقالوا راه حنا ما بغيناش المسلمين عندنا، حنا يكونوا هنا عندنا، فهمتي؟ هادشي كان ماشي غير في الجو في لي موسكي، des mosquées ont été taguées. Au Tarragone, le consulat du Maroc, c'est pour ça que le consulat du Maroc a complètement été tagué. كاع الحيوط ديالو طاغي على الاسلام، على لي ماروكان، على المعيار، فهمتي؟ شكون اللي جاب لنا هذا الدل؟ وكرويي كو سي بور سا في الاول قلت لكم هو السبانيول دابا مستقبلا، السبانيول ils vont assimiler السبانيول en général parce que عاشوا الارهاب ديال je ne sais pas quelle année في les années 90 si je peux me tromper ولا les années 2000 ولا ما في داك اتوتشا، لا غار ديال اتوتشا فاش انفجارات ديال الترانات سيتي دي ماروكان، ou دروك سي دي ماروكان. دونك اوتوماتيكمون السبانيول ملي كيوقع الارهاب عندهم غادي يقولوا سي توجور دي ماروكان. لي ماروكان هما الارهابيين، حتى حنا عندنا عندنا الارهاب عندنا هنايا. عقلتو في كازابلانكا في 83 ولا نو با 80 2003 المغاربه
هذا هذا انا اللي ما كيتفهمش ليا اولا هاد الارهابيين، ماشي ما كيتفهمش ليا اول لي نور افريكان، بالاخص الجزائريين اللي بعضهم كنقراو عندهم بسنانهم لوبيا على فرنسا اللي كانت مستعمرهم. وحنا نيت هنايا كيقول لك هذوك كفار. انا اللي ما كيتفهمش ليا هذا التناقض اللي عندهم هاد لي نور افريكان. باسكو انا لا فيغيتي ما كتحسوش منهم، واخا ما مزيدش نور افريكان راه ما كنفكرش بحالهم. هو علاش كتمشي عندهم؟ علاش باغي تحرق من بلادك وباغي تمشي لهيه؟ بغيتي ها انت كاع بغيتي باك تحملهمش هادوك كفار وبقى بلادك. وحتى الا كان لك المخ ودير انفجار هنا في بلادك، انفجر هنا وقتل هنا، ما تمشي هادوك راه ما داروا لك والو هادوك. واش هما؟ انا j'arrive pas à saisir la vérité jusqu'à présent. Je ne comprends pas et je ne saisis pas qu'est-ce que c'est que cette mentalité de vouloir changer les autres. هذاك مسيحي بغيتو يرجع مسلم، واش هما عندنا كيجيو بغيين يرجعونا مسيحيين؟ واش هما باغيين يرجعونا شي كنس اخر؟ هذاك مسيحي وانت مسلم بما يسمى، انت كتسمي راسك مسلم، ايوا بقى خلي هذاك دبر راسو بينو وبين الله ديالو، وحنا بيننا وبين الله، واخا هو راه واحد، الله واحد. فهمتي؟ غير الفهم ديال هادو ديالنا اللي كيمشيو لهيه وكيديروا هاد الارهاب ما فهمنيش، ما لقاوش اللي فهمهم كو الديانات كسوا التراث كسوا المسيح كسوا الاسلام راه بثلاثه اش كيدعيو، بثلاثه اش كيدعيو، لاش كيدعيو، لاش تقوا الله وبثلاثه كيدعو، كاين اللي كيقول بثلاثه كيقول كاين الله واحد. هو عنده سا فاصون، عنده المانيرا ديالو كيف كيعبد الله ديالو. واش علاش بغيتي يدير مانيرتك انت؟ علاش بغيتي الاخر تا هو يدير مانيرا ديالك انت؟ راه هو واش انت علاش بغيتي انت تبدل ليه دينو؟ هو دينو هذاك ورثو، كيف انت ورثتي الاسلام، راك ورثتي الاسلام ماشي زعما سميتو، راه غير نهار اللي زدتي قالوا لك انت مسلم ولا بقيتي تابع راسك، غد كون زدتي عند نصارى تقول راسك انت نصراني، لا اقل ولا اكثر. علاش بغيتيه انت كتقول هادوك كفار؟ حيت كياكلوا الحلوف، حيت كيشربوا الشراب، حيت راه ملي كتمشيو نتوما اللي كديروا بحالهم كديروا اكثر منهم بعد النوبات شي وحدين. وهذاك الشيء اللي هنا في بلادكم داك الشيء ديال الاجرام وداك الشيء الحرام اللي داير هنا اكثر من اللي دايرين لهيه. تجي تقولوا لي انتوما كفار اشو ماش اون بليس دو سا راه ما شغلكش. سي با طون رول ا توا دو فولوار شونجي لي زوتر، ماشي دورك انت. واش الرسول صلى الله عليه وسلم واش سلم كاع الكون؟ راه ما قدش، ما يمكنش. شحال كاين دابا المشكل اللي كاين دابا اللي ما كيتفهمش ليا انا، هاد المسلمين بما يسموا المسلمين شحال كاينين على الكره الارضيه؟ الكره الارضيه راه فيها 7 مليار اونس. البارح جو مسوي دوكومونتي الكره الارضيه فيها 7 مليار اونس ديال السكان. جو في شونجي دو سوجي، نطلع شويه الفوق. الكره الارضيه فيها
7 المليار ونص ديال السكان، وكاين مليار واحد ديال المسلمين. دونك كاين 6 المليار ونص الاخرين ماشي مسلمين. ايوا هاد 6 المليار ونص كلها ما عندهاش الحق في الجنه. عندكم غير نتوما الحق، غا بما تسموا المسلمين نتوما اللي عندكم الحق هادوك. انا نطرح لكم واحد السؤال، علاش كتبغوا تمشوا عندهم؟ حيت عايشين احسن منكم، حيت هما هذاك اللي ما خدامش عندهم كيعطوه واحد المصروف باش يعيش، باش ما يموتش بالجوع. البيئه ديالهم كيحترموا الحيوانات، كيحترموا الناس، الزناقي ديالهم نقيين. هذاك الشيء اللي كاين لاش كيدعي الاسلام مطبقينه هما، مطبقينه عندهم. داكشي علاش نتوما كتفضلوا تمشيو عندهم. ما كندويش على كاين شي حوايج اللي عندهم حنا اللي حنا ماشي من العائده ديالنا. كاين شي حوايج هما داكشي ديال اللي تعطات لهم الديمقراطيه يدار. ما كاينش، حنا ماشي من عادنا. ولكن ما تنساوش باللي من هنا واحد 100 عام ولا شي نولوا بحالهم حتى حنايا، فهمتي؟ راه حنا حيت حتى هما كانت واحد الوقت حتى هما راه كانوا دي ريبوبليك كريتيان، فهمتي؟ بحال حنا دول اسلاميه، المغرب دولة إسلامية، الجزائر دولة إسلامية، كلشي غادي واحد الوقت هاد كلمة الإسلامية غطير، فهمتي؟ راه حتى هما راه با بلو لونطون في الطاليان كتعقلوا على لا ديموكراسي كريتيان، كتعقلوا على دي بارتي بوليتيك كريتيان كانوا بارتو en Europe. Ça n'existe plus, ça y est. Ils sont tous devenus laïcs. Je ne veux pas أنا ماشي كنقول لا راه غادي زعما بغيت هادشي يكون، لا. هاد لو مودرنيزم اللي حنا فيه va nous pousser à le devenir comme eux. هاد الديمقراطية dans lequel on nous pousse qui n'est pas la nôtre. J'ai toujours dit que cette démocratie اللي كاينه دابا ça n'est pas la nôtre. C'est une démocratie occidentale et qu'on veut nous appliquer à nous. Et nous n'avons pas acquis cette maturité intellectuelle pour pouvoir jongler la démocratie. C'est-à-dire accepter autrui tel qu'il est, respecter les autres, respecter l'environnement dans lequel nous vivons. Et puis autre chose, c'est que être soi-même. خويا اسمحوا لي نقول لكم لا كوربسيون فين كاينه فريمون مزروعه حتى العظم. راه عندنا حنايا ماشي عندهم هما. فين كاين هذا لا كوربسيون فريمون تل زدقدق. راه عندنا حنا عندنا اللي الرشوه معروفه، فين ما مشيتي الرشوه. ماشي كندويش على المغرب، كاع جميع الدول العربيه. راه ملي كنشوف juste comme ça, bof, je suis pas amateur de ce genre de truc. Quand je vois une femme qui danse et qu'un arabe avec une liasse de billets, et ils se font la concurrence entre eux, les arabes. Ils se font à qui va débourser le plus de billets. Et alors هاد العقليه الفكر هاد العقليه شنو هي يا عباد الله؟ كاسكو سا فو دير سا؟ نرجعوا للتيروريزم ديما باش ما بوني با nous égarer. Pourquoi sommes-nous responsables de ce qui se passe? Parce que bon, c'est notre jeunesse à nous qui est en train de faire ça. Donc nous en sommes responsables. خويا حنا ولينا كنولدوا بلا قياس. غتقول هذا بدا كيتدخل في الشؤون الدينيه. راه
واحد راه كيتزاد برزقو، كل واحد لا سيدي ربي راه الدين راه كيقول لك، الدين راه مدرسة، الإسلام راه مدرسة. Seulement, c'est les interprétations qui diffèrent. Ce qu'il faut comprendre, nous sommes responsables. Nous, كي بالك كذاب يقول لك نهار اللي تخلق الإنسان فوق الكون تخلق. Si le monde est bien, si le monde est bien, c'est grâce à l'homme. S'il est mauvais, c'est par la faute de l'homme. ولينا كنتكاتروا. واش كتعرفوا combien on était في l'an 600 مع الإسلام، ملي جا الإسلام في الكون كانت فيه 200 مليون de personnes. 200. حتى l'an 1000 كنا à peine 320 millions. في l'an 1000 كنا 320 millions. في 600 après Jésus-Christ يامت الرسول صلى الله عليه وسلم كنا 200 مليون. دابا دروك حنا 7 المليار ونص. ولهذا انا كنقول علاش il faudrait que nous بحال المغرب، الحكومه المغربيه والدول الافريقيه ولا الدوله، علاش ما يتفقوش؟ علاش ما pourquoi faut-il attendre que ce soit les occidentaux qui prennent l'initiative de faire quelque chose? Nous on sait حاليا كنعرفوا باللي ماشيين الهاويه à l'échelle planétaire. La démographie, c'est ce qui va faire exploser la planète. Quand je dis faire exploser, c'est-à-dire tuer la planète. Avec ces histoires de réchauffement climatique et tout. Plus qu'un et plus on pollue. Plus on pollue, plus la nature كتخسر. La nature ما كتبقاش هي وحنا غادي اليوم pas plus tard qu'aujourd'hui. Aujourd'hui j'ai lu un article et vraiment بقى كيدوخ ليا مخي كيدور ليا. Pour la première fois il y a un je crois que c'est un méthanier, oui, un bateau, un méthanier هز الغاز. Vous savez que le pôle Nord entre la Russie et, je sais pas, le Groenland ou normalement, c'est tout le temps, il y a de la glace. Il y a de la glace. Les bateaux, les KMCO, par exemple, de Russie, pour aller en Asie, il faut qu'ils passent par le canal de Suez, par la Méditerranée. Et le canal de Suez, pour aller en Asie. Ben aujourd'hui, pour la première fois, il y a un bateau qui est arrivé à traverser, il n'y a pas de glace. La glace ما بقاتش ملاقية la glace. دوك القارات ما بقاوش ملاقيين la glace دابت. وما غاديش نوض نعاود لكم. Parce que j'avais dit la dernière fois qu'il faudrait que je réserve une vidéo spéciale au réchauffement climatique, à l'écologie, à la biodiversité, à la désertification et à la déforestation. C'est tous des domaines où j'excelle. Moi, il y a très très longtemps, d'ailleurs je le suis toujours, quand on a ça dans le sang, on ne peut pas, écologiste, je suis écologiste. Et j'avais beaucoup écrit là-dessus, beaucoup parlé là-dessus. D'ailleurs, j'avais même un site là-dessus qui maintenant, bon, un site, parce que je ne peux pas m'occuper de tout. Je suis passé à la politique. Le مهم باش نقول لكم باللي راه هذاك le détroit, enfin c'est pas un détroit, c'est un passage. Maintenant, un bateau est passé directement de Russie en Asie pour livrer du gaz certainement à la Corée, je crois. On dit.
سي د لا غلاس كي فوندو. اي سا باش نرجع للموضوع، علاش حنايا المغرب اون طون كيتا ما يمشيش لو ويقول لهم خصكم، ويجمع مع شي دوال باش يكون عنده واحد الثقل، واحد الميزان، فهمتي؟ لونيو كتخرج القرارات ياك، لونيو كدير قرارات، علاش ما ديرش واحد القرار اليشيل مونديال ويكون كونترينيون باش العائلات ما يفوتوش جوج وليدات، حتى لين حنا نبقاو نولدو 3 4 5 6 على حتى لين هاكا نشوفو. دابا فين غتلقى الكرا؟ فين هو الكرا؟ فين؟ اي اون بليس دو سا la majorité des habitants de la terre maintenant ils habitent dans des villes. Plus que la moitié, beaucoup plus que la moitié habitent dans des villes et non pas à la campagne. Donc الماكلة كلها كتجي لهم من لا كومباج. وفكروا les moyens de transport, la pollution ديال كاع هذوك les moyens de transport, que ce soit par les bateaux, que ce soit les trains, que ce soit les camions, que ce soit les avions, parce que le va-et-vient, ça consomme de l'énergie. Et cette énergie que nous sommes en train de consommer, ce n'est pas une énergie éternelle. Dans moins de 100 ans, il n'y aura plus de pétrole. Et c'est du pétrole qui a mis des millions d'années à se former. Et que nous, en moins de 150 ans, on va consommer. Et ce pétrole que nous consommons, c'est du carbone qui était sous terre, qu'on a fait sortir de sous terre pour le relâcher. C'est du carbone, c'est de l'oxyde de carbone qui était préservé sous terre. Parce que c'est des forêts, c'est des feuilles mortes, c'est des arbres, c'est des algues, c'est toutes sortes de carbone. Au fil des années, des millions d'années, bah, il s'est formé le pétrole. هذاك ما بقاش كيدور في السماء. حنا دابا جبدناه من الارض وكنطلقوه في السماء باش on pollue l'atmosphère avec une couche d'oxyde de carbone de telle sorte que les rayons solaires n'arrivent plus à repartir. Ils reviennent sur Terre, qu'ils se l'art, qu'ils doivent la glace, des épaules. Et c'est des mètres de glace. Et quand ils vont fondre, quand la glace va fondre, c'est des mètres d'eau de mer qui va se surélever. On parle même de 7 mètres de hauteur d'ici peut-être 2050. Il a ma وقفناش si on ne limite pas la hausse des températures à 2 degrés. Ce sujet-là, il n'a rien à voir avec l'autorisme, bien sûr, je le sais. ولكن كلشي متشبت. كلشي متشبت. حيت حنا كثرنا. كانوا دابا على المغرب. Moi, je me souviens très bien en 1968, quand je suis rentré dans le lycée, enfin le collège, pas quand je suis rentré, quand j'étais au collège, parce que je suis rentré bien avant. Quand j'étais dans le collège, on nous apprenait qu'au Maroc, il y a 12 millions d'habitants. 12 millions d'habitants. L'Algérie, à l'époque, elle était à 10 millions d'habitants. On est aqal, et ça, je m'en souviens toujours, 12 millions, 10 millions. D'abord, Houma, ils sont à 40 et nous sommes à 36. 3 fois plus d'habitants. 3 fois plus. Nous sommes à 36 millions d'habitants. Donc, le Maghreb, خصو ينتج قبل. علاش كنقولوا الناس ديال شحال من واحد غلط كيقول لك بكري ما كانش عندنا هادشي ديال الارهاب، ما كانش فهمتي. مي سي نورمال ما كانش هذا الارهاب، حيت كنتي في الحومه ديالك الدري الا شتيه دار شي حاجه خايبه كتجي كتغوت عليه ولا تصوتو ولا داكشي
وباه كيقول لك مزيان بحال الا كتربي ليه ولدو. ودابا سير مسد ولد شي واحد، وسير قول لشي واحد دير، يقول لك جي دير جي دراك، سير دير شغلك، انا قاد نربي ولدي احسن منك. طب دابا سكي في كو مانتونون اي بي الكونسونطراسيون. قبل بكري كنا الديور ان نيفو، بكري الديور اللي كانوا ما كانوش عندنا لي زيتاج. جو مسوفيان تري كاع الديور عندنا الديور بالحوش ديالهم وداك الشيء، فهمتي. ودابا كتشوف لي زيتاج ولينا شي فوق شي كثار، ولات لا دونسيتي ايمان كثيره. نو سوم دوفيني نوم، وليت ما كتعرفش الجيران. دابا لو فوازان دو باليي tu le connais pas. Ton voisin qui habite avec toi à l'étage, dans un palier, vous trouvez deux ou trois appartements ou jusqu'à 4 appartements. Tu ne sais pas qui c'est le voisin. Et parfois tu te dis non, je ne veux pas avoir affaire à eux, à qui que ce soit. تلاقاو في الدروج parfois même c'est السلام عليكم ما كنقولوهاش بيناتكم. فهمتي علاش؟ التكاثر، هاد التكاثر ديال السكان جعلنا ما نقول لك، هو اللي عطى هاد التكاثر حتى هو ريسبونسابل ديال هاد الانحراف الشباب ديالنا. هادشي اللي بغيت نفهمكم. Je fais une pause. صافي نرجعو للموضوع. التربية، ليدوكاسيون، التربية عندها دور كتير كبير في تكوين الانسان. والتربيه بوحدها ما كان فيهاش، ولكن التربيه لابد منها في الاول لابد منها. والدري الانسان ملي كيلحق واحد ان سارتان اج اللي كنسميوه النضج العقلي، سي تا سو لا كي لي ريسبونسابل. ولكن قبل ما يلحق داك النضج العقلي خصنا حنا نعطيوه دي زانغريديون، نعطيوه دي المعلومات، ندخلوا ليه في عقلو معلومات انكونسيامون، فهمتي، بالهضره، بالتعليم، بحوايج اخرين. ملي كيلحق داك لاج ديال النضج العقلي كيتصاب عنده واحد الركيزه ماشي ماديه، ركيزه انتيليكتويال ديال العقل اللي بها غادي يمارس حياته ويتكلم ويجاوب ويفكر ويسير حياته. اي سي لا كي لي ريسبونسابل، هذاك الوقت اللي ريسبونسابل بحياته. اي سي لا ملي كنقولوا ce sont vos choix qui font ce que vous êtes. C'est à partir de là que tout ce que tu choisis dans ta vie, tes choix personnels, parce que en nous il y a tout, il y a des choix, il y a les mauvais choix qui existent en nous, et puis il y a le bon et le mauvais. كي فينا الخير وفينا الشر، والاختيارات ديالنا هما اللي غادي يجعلونا اش غنكونوا مستقبلا. كنا كنختاروا الحاجه المزيان غنكونوا مزيانين، كنختاروا الشر غنكونوا مشررين، لا اقل ولا اكثر. فوالا، ولهذا كنقول هذا التكاثر ديال السكان والبيئه اللي ولينا فيها دابا، البيئه ديال دابا، هادشي كنقول دابا. نرجع لواحد الملاحظه كنت قلتها قبيله. الناس ديال بكري بالنسبه للناس ديال دابا، الناس ديال بكري كانوا حسن معقولين، كانوا كومون دير رزانه، وكانوا تباته، كانت
كانت الاداب، كان الصواب، كان. Pourquoi d'abord, première des choses, c'est parce qu'on n'était pas nombreux. Je l'ai expliqué tout à l'heure, الجاب 12 millions, 36 millions. حاجه وحده اخرى اللي علاش الناس ديال دابا، الناس ديال دابا كلهم ماشي المغاربه كلهم ما بقاوش كيقنعوا، ما بقاوش راضيين. ils veulent toujours plus. كيتمام à marcher sur les principes ديالهم. كاين شحال من واحد دابا الان حاليا كتلقاه كيعفط على المبادئ والاخلاق ديالو pour pouvoir acquérir, pour pouvoir يشد الرشوه، pour pouvoir faire des actes contraires à la morale. حيتاش بكري ولا حنا ملي كنا بكري، moi je me rappelle très bien la télévision noir et blanc, nous l'avons acquis qu'en 68. Si. Et on regardait la télévision noir et blanc. Avant, c'était le post radio. Et c'était le kenki. Le kenki, vous savez ce que c'est que le kenki? Les Algériens savent ce que je suis en train de dire. Le kenki. C'était pas la lampe électrique, c'était le kenki. Là, mais on se faisait autour. La famille autour, et puis on discutait, on échangeait, tout le truc, on se donnait. Ça n'existe plus maintenant. On n'échange plus entre nous. Les pères, la mère et l'olidette, on ne se soit plus ensemble, échanger des idées, échanger l'afkar. Même si c'est à l'époque, c'était pas. ماشي داكشي اللي كاين دابا. حاليا اشنو ولات التلفازه، ولات الثلاجه، ولات السياره، ولات لي شومبر ا كوشي، ولات لا سال ا مونجي، ولات باغي سمارت فون، باغي الثلاجه، باغي هادي، ولا لا مود ديال الديور، لا مود ديال الطوموبيلات، لا مود ديال المواط، لا اون فو تو سا. بكري ça n'existait pas ça. بكري ça n'existait pas. Avec le salaire du père, il pouvait nourrir sa famille assez bien, alhamdoulilah. كيخرج داك الويكاند ولا الشهر الكونجي ولا كيشيط شويه، كان يمكن ليه يشيط، يمكن ليه، وكيخرج كيدي ولادو يخرج ولادو. المهم سي كوم سا كو سا سباسي. فهمتي؟ On voyait pas autant de choses à l'époque, dans les années 60, dans les années 70. Il y avait pas autant de choses. العين ما كانش كتشوف داكشي اللي كنشوفو دابا. دابا هادشي اللي كتشوف حتى انت، même si toi tu es intègre, tu te dis bof, j'ai besoin juste du strict nécessaire. Si toi tu le dis comme ça, mais il y a tes enfants, il y a même ta femme qui va te dire ah non, et pourquoi les voisins ils ont une maison et nous on n'en a pas? Pourquoi les voisins ils ont acheté un écran plat, plasma, un écran plat LED, et nous avons toujours le plasma, ou là nous avons toujours la grosse télé, ou là, pourquoi eux ils ont une voiture meilleure et nous on veut toujours. Ou le père parfois. Alors c'est un salarié, un salaire et Allah غالب الطالب داكشي اللي عنده راه كيصرفو ما قادش. بعد نوبات سي l'opportunité se présente devant lui de passer de l'autre côté بالطمع، يطمعوا بشي حد بشي حاجه خدمته يشدها. C'est ce qui se passe. Pourquoi croyez-vous que c'est avec des salaires de je sais pas combien de dirhams, de centaines de milliers, de centaines de quelques milliers de dirhams qu'il y a des gens que vous voyez هو موظف كله شحال كيشد، موظفين شحال كيشدوا، وكتلقاه داير لي واحد كيشد كيتخلص مزيان ما دايرش. كتلقى الموظف شاري لمراتو مكازا مجلسها فيها، الموظف شاري ما غاديش ندخل داك الجهه حيت تو صافي هادشي كلشي. الارهاب راه حتى هو من هادشي، قله التربيه. شباب اللي شاف ولدو خدام في الحرام ولا كيدير الحرام، شباب انا عرفت شي وحدين عرفتهم، شافوا كيقول لك لا انا
خدام في الحرام. انا كاع با كان كيوكلني الحرام، مشى لسوريا. يا دي جون كوم سا كاينين. ولهذا كنقول حنا on est responsable de notre jeunesse qui est en train كتجيب لينا الدل. حيتاش واحد الوقت لا هادوك اللي على برا ولا هادو اللي هنا في سميتو ولينا ايغويست حسادين، كشفنا غير راسنا، ما عطيناش ليهم الوقت، ما on n'a pas partagé l'amour معاهم. دينا غا في تمارة وفي الخدمة كيف نديرو باش نكسبو، باش نديرو نشريو باش نشريو باش حاليا دابا نيت. راه خلينا دوك اللي مسافرين واللي هادو اللي هنا في البلاد اللي ولادهم معاهم، اللي ولادهم كاينين معاهم في ديورهم. وشحال من واحد ما كيراقبش ولدو، شحال من واحد ما كيتصاحبش مع ولدو. هادشي اللي بغيتكم تفهموا. شحال من واحد اللي ما غتقولي حتى هو راسو عامر. سي بور سا كو موا بارفوا انا بعد نوبات كنبقى حاير ملي كنتفكر سي لا فوت ا كي جو مدي سي لا فوت ا لوي كي ا في بليزيور زونفون. كان يدير غا واحد ويقريه ويربيه ويقابلو حنا بدينا كنولدو بلا. سي بور سا كو جو دي راه حنا راه نو سوم ريسبونسابل devant Dieu. C'est ça que c'est ce que je veux que vous compreniez. C'est quoi la religion? La religion c'est que toi tu sois responsable. quand ملي كتقول لراسك انت دياني تكون دياني، ولكن مسؤول على داكشي اللي كدير في حياتك. راه مسؤول على الوليدات اللي ولدتي، واش قريتيهم، واش ربيتيهم، واش جعلتي بهم ولاد صالحين للمجتمع. باسكو شنو هو سي كوا دابا كونط اون بارل دو توريزم اون بارل ديسلاميزم. راه ما دابا التيروريزم بكري كان التيروريزم يامات لا بوندا بادرمان هوف، يامات لي بريغاد روج، يامات دوك لي ديال الجابون je me souviens pas le nom dans les années 70. le terrorisme structuré donc les SD يامات لي تي ا يامات اف ال سي ديال لا كورس يامات فهمتي يامات اللي كان لو فري تيروريزم ستركتوري تو بيان كو يفو. زعما هذاك الوقت سيتي ماشي بحال هاد التيروريزم اللي ولا دابا حنايا داير إلي ميم با ستركتوري. هادو دابا هاد الناس هادو اللي مشاو قتلوا الناس بالطوموبيلات وكيطحنوا، سي با ماشي سي ميم با جو ديري ميم با ارهابيين، جو ديري ميم با ارهابيين من ديال الاسلام. هذيك كيدوخوهم ديك كلمه الاسلام وكلمه هذا، حيتاش ما عندهمش العقل ناضج باش هو هذاك السيد يعرف هذا الشيء اللي غايدير. واش ما نقولش حلال ولا حرام، لا، واش هذا الشيء اللي كيدير معقول ولا لا. كنخليه دو كوتي ديك الحلال والحرام وداك الشيء، جو لاس هاد كوتي. انا كنشوف العقل، باسكو الحاجه اللي كتبغيها لنفسك وكتبغيها لواحد اخر هي اللي حلال. الحلال وهو لو بيان كو تو في، هذاك هو الحلال. والشر راه هو الحرام. ملي كتبغي تضر شي واحد راه كدير الحرام. راه ملي كتساهم تخريب البيئه اللي انت عايش فيها، راه هو داك هو الحرام اللي كدير. هذا الشيء خصكم تعرفوا شنو هو الحرام والحلال. ماشي الحرام والحلال داكشي اللي كتسمعوا
ما كنتش غنقول المهم اللي كيعلموكم في الدين ديال الدين اللي بما نتوما الفهم ديال على حسب الفهم ديالكم راه الحلال والحرام حنا كلنا كنعرفوا شنو هو الحلال والحرام كلنا parfois on ferme les yeux sur ça on veut كنخرجوا شي قوانين كنخرجوا شي قوانين دينيه باش نفرقوا هذا من هذه الوغ كو لا سي سامبل اون سي طون نو كلشي كينخشي فينا فهمتي هادشي اللي بغيت نقول لكم ولي نرجع للتربيه ديال هذا الاولاد اوني ريسبونسابل حيت كبرناهم وما عطيناهمش ما دخلنا ما زرعنا هاد الاولاد اللي كيديروا هاد الشيء ما زرعناش فيهم في الاول ما زرعناش فيهم الحب والقرايه والاداب والاخلاق والهادي وهادي باش ملي يكبر يعرف اش غيدير يكون عنده ماشي يعرف اش غيدير يكون عنده ديك القوه اللي يمكن ليه يقول لا هادشي ماشي معقول هادشي راه ما مزيانش ما نقولش حرام هادشي راه سي با سيريو qu'est-ce que vous me proposez de faire si parce que il n'a pas eu des gens dans sa prime jeunesse qui peuvent le guider et lui inculquer les bases je dirais pas le savoir-vivre non le respect d'autrui le respect de la vie humaine voilà c'est ça انا ما بقى وحتى هذوك اش غنقول ما غندخلش في الائمه وداك الشيء اللي بون فانت كونت كلشي متربط كلشي tout est relié فهمتي mais dans tout ça moi dans tout ça j'avais oublié j'avais pas fini tout à l'heure quand j'avais parlé de pourquoi est-ce que le Maroc, aidé par certains pays, ne va pas... pourquoi ne faut-il pas que ce soit lui qui le propose? Quelque chose d'inédit, de nouveau. Parce qu'on va y arriver à un certain moment. En 2050, on va être 9 milliards d'habitants. 9 milliards d'habitants. Et on peut... Jusqu'à quand nous on va? Il faut bien que des gens prennent des responsabilités maintenant. Pourquoi faut-il attendre toujours que ce soit les autres, les grands pays, les pays riches, que ce soit eux les initiateurs de quoi que ce soit comme projet, comme accord? Pourquoi est-ce que ce ne serait pas nous qui disons à la communauté internationale, bon, il faudrait qu'on se mette d'accord? Ben, la Chine, elle a bien fait il y a quelque temps, mais bon, elle a fait une erreur. Elle a fait l'enfant unique, d'accord? C'était une erreur. Mais elle aurait pu faire 2 enfants à l'époque et ne pas modifier sa politique. Et pourquoi ne pas appliquer cette histoire de 2 enfants à l'échelle planétaire pour que la population retraite tous les تنقص بشوية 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 بشوية. Parce qu'il paraît que pour une population, pour qu'elle se régénère, il faut un 2,1 ولا 2,2 ولا المهم ما كامليش 2 وليدات ونص. المهم 2, et quelques pour qu'une population puisse se régénérer. Ah ben nous on va pas faire 2,1, on va faire 2. Allez, à l'échelle العالم كلشي دبر راسك انت وزهرك جاتك ولد وبنت ولا بنت و2 ولاد ولا 2 بنات انت وزهرك واللي دار كتر عقوبه اللي دار كتر يخلص على هذاك اللي دار غير 2. إيه لا غادي المدارس ديالنا في بلاصه اللي غادي حنايا نديرو فيهم 60 كيبقاو يعيش في مانو ولا كيف هاد السنه هاد العام قالوا لك غادي ناخذوا ديك الساعتين ما بين 12 و 2 اللي كانوا الدراري القسام كيكونوا خاويين
غادي نخدموا هذوك الساعتين، غنديروا لي كور، غنديروا لي زير كونتينيو باش هذيك الساعتين المدرسه القسم ما يكونش خاوي. في بلاصه اللي غتكون عندنا 60 غتولي عندنا غير 40 دري في القسم. 40 دري في القسم. En France, ils sont en train de se battre pour avoir 12 enfants par classe. Et nous, on est encore en train de nous battre pour avoir 40 élèves par classe. Je dis ça pour ne pas y arriver à ça. Descendre petit à petit. Quand un père de famille n'a que 2 enfants, ou un enfant, avec les moyens financiers dont il dispose et tout, c'est déjà difficile. Parce que maintenant tout est payant, même l'enseignement. الأقل غادي يقابل ولادو ملي يجي يخرج من الخدمه يعطيهم وقت، ماشي يمشي يقابل التلفازه. جا من الخدمه عيان وخصو يمشي يتكا ويقابل التلفازه. نسى ما il n'a même pas eu le temps de vérifier est-ce que ses enfants ils ont fait leur cours, est-ce qu'il va à l'école vérifier est-ce qu'ils ont de bonnes notes ou pas, enfin tout le reste, tout le truc par lequel on nous sommes passés. فهمتي؟ على الأقل quand ce n'est qu'un gosse ou 2, c'est beaucoup plus que 3 ou 4. Avec un gosse ou 2, il est plus facile de se loger, de se trouver un petit appart. Il est plus facile de se déplacer en voiture. Il y a beaucoup de facilité. Alors pourquoi ne faut-il pas que ce soit nous Marocains, l'État marocain, le Maroc, le pays, le Maroc, qui ne propose pas, qui propose. Pourquoi ne faut-il pas que ce soit nous qui le proposons aux Nations Unies, de limiter les naissances, faire une loi, on fait bien des lois, on fait bien des accords, on signe bien des accords, des lois et d'autres trucs à l'échelle des Nations Unies. Et pourquoi ne pas contraindre? On a bien fait la limitation. Quand on arrive à contraindre des pays à ne pas produire des bombes atomiques. Tous les pays du monde ont signé la non-prolifération des armes atomiques, nucléaires. Et pourquoi ne pas aussi signer pour quand même que tous les pays du monde se mettent d'accord pour limiter? Parce que c'est quoi, mais nous sommes tous responsables de la planète. Nous sommes tous responsables. وهادشي هو اللي كيجعلنا حنا بنادم هنايا بنادم ما بقيناش كنربيو ولادنا، ما بقيناش كنقابلوهم، ما بقينا nous en sommes responsables. Et dans tout ça هادوك الشبان اللي كيكبروا كيديروا الاجرام وكيديروا بحال هادشي اللي داروا هاد سميتو كيديروا au nom de l'islam. Au nom de l'islam كيقولوا حنا مسلمين. اش من مسلمين الله يهديكم، اش من مسلمين؟ انتوما خلاص vous n'êtes pas musulmans كاع نهائيا. alors les autres qui يقول لكم انتوما ارهابيين حتى هما كيتحسب لهم مسلمين حتى هما، وراه غادي سوا سديزون musulmans. الاسلام راه واعر، هو ماشي واعر، والاسلام راه بسيط ساهل ماهل، والله ما كذب عليكم، الاسهل حاجه وهو الإسلام. Simplement, وهو تكونوا نتوما. C'est quoi l'islam? L'islam c'est d'être soi-même. C'est de se retrouver. C'est d'être le vrai humain que vous êtes. C'est pas de se dire musulman et d'être le musulman faux, le musulman mlout, le musulman mélangé. Non, mais être musulman, être musulman, c'est soi. C'est soi d'abord, c'est être soi-même. Et c'est tout. Parce que en nous, اللي كيقول الله سبحانه وتعالى كاين فينا. قلب في نفسكم، قلب في نفسك وغتلقى كل شيء، داكشي اللي قالك الله كاين فيك. وطبق داكشي. طبقوا. داك الشيء اللي كتحس به حاول تجتنب اللي كيضرك، ما تبغيش لواحد اخر. حاول دير كيف داكشي اللي كتبغي ليك انت بغيه لواحد اخر. اي سي تو. بغي داكشي اللي كتبغي تشوف عينك
حاول تطبقو. بغيتي البيئة تزيان هو حاول في اون سورت كان لو سوا. نتون با هما داروا لينا خسروا لينا هادي. Toujours reporter la faute sur les autres. Tu t'en fous des autres. Essaie d'abord d'agir pour toi-même en bien. Parce que quand tu agis en bien, automatiquement ça se répercute sur les autres. C'est ça le problème. C'est ça les gens n'ont pas encore saisi le sens de din. Ils se compliquent l'existence. Les gens sont en train de se débattre. Ils croient que la religion c'est l'ibada. L'ibada ce n'est qu'une partie de din. Ce n'est pas un din. Din c'est fa'alk, c'est amalk, c'est ce que tu fais dans la vie. C'est ça le din. C'est comme pourquoi croyez-vous que moi je dis que les soi-disant musulmans, parce que nous ne sommes pas égaux musulmans. Nous sommes plus ou moins musulmans les uns par rapport aux autres. C'est avec ce que tu as acquis, ce que tu as fait, que tu es musulman ou pas. Musulman, c'est pas un titre. C'est pas parce que tu es né au Khtnouk ou que tu l'es. Non. C'est pas parce que tu es en train de prier Dieu خوفا باش تمشي للجنة باش ما تمشيش كيف كنقولوا الحرقة. الجزائريين كيقولوا حرقة احنا كنقولوا النار. المهم سي با سا. الاسلام هذاك الشيء هاد العباده راه سي كون بارتي مي تو لو ريست. لو ريسبي دوتروي الجوره البيئه كل لحظه في حياتك اللي درتيها. Comment tu agis dans ton existence, c'est ce que tu fais. C'est ce qui fait que tu es musulman ou tu ne l'es pas. Et quand je dis que tu es musulman ou que tu ne l'es pas, c'est pas valable juste pour les islamistes. Il y a des musulmans parmi les chrétiens, il y a des musulmans parmi les juifs, ne l'oubliez pas. حتى هما راه كيقولوا لا اله الا الله. عندكم تكونوا غالطين. وعلاش نتوما ملي نتوما مسلمين علاش كتبغوا تمشوا عندهم؟ حيت هما مطبقين بعض الحوايج في الاسلام، مطبقينهم بعض الحوايج كاينين عندهم حنا ما مدايرينهمش. وبورطو حنا اللي كنقولوا راسنا مسلمين ما دايرين شي واحد. حنا واحد ما خدامش بوه كيموت بالجوع ولا يمشي في ساعه بزاف. شوف الساعه وفين كاينين الساعايه كثير سكتار، واش عندنا ولا عندهم؟ فين كاين المنكر، واش كثير عندنا ولا ما عندهم؟ هاد الارهابيين واش كاين عندنا ولا عندهم؟ واش غادي نغني لكم كاع المصائب اللي عندنا واللي ما عندهمش هما؟ راه داكشي اللي بغيتكم تفهموا. راه ما راه il n'y a pas plus simple que d'être musulman. Être musulman, c'est être soi-même. Être soi-même. Mais quand je dis être soi-même, il faut d'abord retrouver le soi-même qu'il y a en nous. فهمتي؟ خصك تغلب على تغلب على دوك هادشي اللي كتشوف عينك، تغلب على الطمع ديالك، تغلب على الشهوات ديالك. Essaye de te retrouver le toi propre qui est en toi. Parce que est-ce que vous le comprenez ou pas? Il y a nous. C'est pas quand moi qui vous parle. C'est pas le corps qui vous parle. Il y a le houari qui est intérieur, le houari qui ne va jamais mourir. Il y a le houari qui sera toujours vivant. Il y a le corps qui va. Je sais que mon corps va mourir. Il y a des doutes, des pourris, ou des fnouni, ou des rdmouni. Mais le moi qui a l'esprit qui est en moi, qui est emprisonné dans ce corps, c'est celui-là qui va toujours exister. Et celui-là qui va pouvoir voyager, c'est celui-là qui, avec ce qu'il a acquis comme savoir, comme connaissance, comme respect, et tout ça, ce sont les clés des cieux. Un petit,
Combien? Est-ce que tu crois, toi, qui n'a rien fait dans ta vie, dans ton existence? D'accord. Toi, tu pries, moi, je prie. بجوجنا كنعبد الله. انت كاع النهارده ما قاريش، ما قريتي، ما تعلمتي، ما حاولتيش تقرا، ما حاولتيش تأدب، ما حاولتي دير والو، ولكن انت كتعبد الله. مشيتي غير كتمر مثلا وكتدخل للدار كتعبد الله. واحد اخر ناض حتى هو كيعبد الله، ولكن كيمشي كيصاوب شي حاجه، كيصاوب مثلا صاوب ان فاكسان، صاوب دواء، صاوب واحد الآلة غتساعد الانسان، وبجوجكم كتصليو، بجوجكم كتعبدوا الله، وانت ما درتي والو، هو صاوب. واش بحال درجات ديالكم بحال عند الله؟ ها بحال مقادين. انت كسول كاع العام، كاع حياتك كلها دوزتيها في الكسل وكتعبد الله، داكور، وهو نفع الانسانيه وتا هو كيعبد الله، وغادي تلاقاو بجوجكم لو ميم نيفو في الجنه. سي لا او جو ديك سوارت الجنه هما هادوك، هو لو savoir, la connaissance. Et c'est pour ça que tout à l'heure j'ai dit, c'est bête de mourir bête. C'est idiot de mourir idiot. Il faut mourir en ayant acquis le maximum de connaissances. Parce que c'est à travers nos connaissances, à travers le savoir qu'on a acquis, qu'on voyage après notre mort. شو حدين فيكم يمكن يقول خينا سطا. Je sais, les amis, ce que je veux dire. Pour terminer, parce que la vidéo elle devient un peu trop longue. اللي بغيت نقوله هو tout le monde est responsable. التعليم، المدرسة est responsable. Elle n'a pas fait son travail. Les والدين, ils sont responsables. Ils n'ont pas fait leur travail. البيئة اللي دايرين فيها elle est responsable aussi. تكاثر سكاني، le mauvais environnement est responsable aussi. Donc moi, la vérité, je n'ai pas de solution miracle ni de truc miracle. Je dis non, voilà, à cause de ça, il y a ça. Non. Il y a tellement de عوامل كتير اللي جعلوا هاد الجنس، هاد الارهابيين يكونوا ماشي غير عندنا، يكونوا حتى في الشرق هي وداك الشيء. عوامل هاد العصر اللي حنا فيه، اللي جعلت عفتنا على المبادئ ديالنا وعلى الاخلاق ديالنا، اللي جعلت عطات هاد لو برو. سي نوتر كرياسيون، سي سكي فو كومبروند. هاد الشيء حنا اللي خلقناه، هاد لا كرياسيون ديالنا. حيت لو كان عجننا العجينه مزيان وعلى حقها وطريقها وكل شيء، كانت غتعطينا واحد الخبز زين. انا باكلي هذيك العجينه والله باكلي عطاتينا شي واحد الكسره بوها ما عند بوها، ما حتى واحد فيهم ما بغا ياكلها. هادشي اللي بغيتكم تفهموا. دونك سكو جو دير كو هاد الاجراميين اللي كاينين حنا هما المسؤولين. اولا الوالدين يسون ريسبونسابل، ما رباوش، ما قراوش، المدرسه حتى هي ما قراتش وما رباتش. اي بي العصر ليبوك سكو طلقنا، ترخينا، طمع عمانينا العينين. ولادنا شافونا نحارفنا حنا عندنا، هما الاولين في لو برينسيپ دو لا في. C'est ça. Les enfants ont vu leurs parents. Et ils les ont vus, ils ne sont plus dans le droit chemin. Pourquoi faut-il qu'ils le soient eux aussi? Et les parents ne s'en aperçoivent pas. Tellement ils sont après l'appât du gain qu'ils oublient comme quoi ils ne sont plus dans le droit chemin. Si. C'est juste avec les paroles, les gestes,
الولد كيشوف الاب كيسب ولا كيقول شي كلام ما صالحش comment vous alors n'allez pas demain reprocher à l'enfant d'être comme vous. Si voilà, c'est ce que je vais essayer de vous faire comprendre. Les amis, excusez-moi, bof. والله اش نقول لكم. الله يهدينا الله يهدينا الله يهدينا الله يهدينا الله يهدينا. En tout cas, la vérité. Et là, je ne vois pas la vie. C'est pas que je ne vois pas la vie en rose. فعيل هذا. Quand je dis فعيلنا واحد لا مينوريتي منا حنايا من العرب كلهم ولا صحاب شمال افريقيا البرابره والعرب وكل شيء واحد الفئه واحد لا مينوريتي من عندنا على قبلها هي الاخرين يمكن لهم غدا ولا غدا ينتقموا فينا حنايا. ما تنساوش باللي parfois à cause de certaines minorités il y a eu des guerres. C'est pas tout c'est pas tout فهمتي. بعد نوبات بعد ما تنساوش بلي الانسان راه بحالو بحال العجينه دغيا كدير به اللي بغيتي. مانو بعد نوبات انا كنبقى نفكر كنقول اسكو فريمون on oserait s'interposer par rapport à nos gouvernants. Je parle pas de nous, hein, attention, je parle des occidentaux. Est-ce que les occidentaux, les peuples occidentaux peuvent s'interposer par rapport à leur gouvernement si jamais ils décident de s'en prendre à d'autres pays? Par exemple, بحال إلا واش غد انا هذا السؤال ديالي هو هذا، واش غدا ولا بعد غدا ممكن فرنسا انجليز اسبانيا حيت هما اللي عندهم القوه عندهم السلاح عندهم كل شيء، ما تقولش لي انتم غتحامي على راسكم مش غيتقاضى لك السلاح ملي غتجيبو فهمتي. غدا باش نقول لي هذا الشيء السؤال ديالي، واش غدا بعد غدا هذوك الدول الغربيه ما تعاودش تبغي تستعمر هاد الدول اللي منوضه ليها الصداع ديال الارهاب، هاد الدول اللي جاي من عندها الارهاب اللي كي لوغ بوغي ليكزيستونس. شكون ما قال غدا ولا غدا هادوك الدول غايقولوا vous n'êtes pas foutu de gérer vos pays, vous avez eu vos indépendances, on vous a donné vos indépendances, on vous a laissé des routes, on vous a laissé des hôpitaux, on vous a laissé des ports, et vous n'avez rien. Depuis 50-60 ans, vous ne faites que régresser. Vous êtes surpeuplé. Vous étiez un certain nombre de millions d'habitants, vous êtes devenu, c'est exponentiel, vous êtes trop nombreux chez vous, et vous importez tout. Vous êtes dépendant de nous. Même votre pain que vous mangez, c'est nous qui vous le fournissons. Donc vous n'êtes pas capable de gérer vos pays et on vient à votre place le gérer. Pourquoi demain, on va dire traffic d'égoïsme, d'Orient France, واش السكان ديال هذوك البلاد يقدروا يقولوا لا ما ديرش الحكام يقولوا لا واخا هما الديمقراطيه عندهم وكل شيء عندهم الصحافه لي ليبرتي ديكسبرسيون et tout une presse libre et tout truc, mais est-ce qu'elle aura le point de dire un exemple type que je vais vous donner? Est-ce que les Américains, quand il y a eu les deux Twin Towers, enfin les Twin Towers, quand elles ont été attaquées par des avions, qu'il y a eu 3000 morts, juste après, des Américains qui est surtout que ça a été fait au nom de l'islam. Alors, c'est là où vous aurez la réponse de votre question, de ma question.
Pourtant, les États-Unis, c'est un pays démocratique. Vous vous souvenez que même il y a même un journal, le Washington Post, est arrivé à abattre un président américain, Nixon. Donc, la liberté d'expression, mjahda, ou la presse mjahda, les télévisions mjahdin, ou كل wesh had la force, comme on dit, le deuxième pouvoir, le troisième pouvoir, est-ce qu'il est arrivé à stopper Bush Junior, hein? Est-ce qu'il est arrivé à stopper, enfin les Bush, est-ce qu'il est arrivé à stopper le gouvernement américain quand ils ont envahi, Bush plutôt, les Junior, quand ils ont envahi l'Afghanistan et quand ils ont envahi l'Irak. Et pourtant l'Irak n'avait pas d'armes nucléaires. Ils ont trouvé qu'il n'y avait rien dans ce pays, il n'y avait pas d'armes. Et pourtant, c'est au nom des armes nucléaires, des armes atomiques, des bombes atomiques, qu'on a envahi l'Irak. Et les médias, les Américains, ils ont laissé faire. Alors, et c'est là où je vous repose la même question. Qu'est-ce qui empêche que demain ou l'après-demain, je dise, ces pays arabes là, ils ne sont pas arrivés à se développer, ils nous foutent de la merde chez nous, des problèmes, et ils envoient leurs kamikazes, leurs trucs comme ça, et puis ils veulent leur développer leur islam, leur hadith, leur mytho, leur intégrisme, ils sont pas foutus de se développer, d'être comme nous, tout simplement. Même en gardant leur spécificité, qui est leur religion, mais au moins qu'ils soient matures, qu'ils soient سميتو فهمتي هادشي اللي وعلاش ما يقولوا غدا اجي حنا اجي comme ils l'ont fait d'ailleurs, ils l'ont déjà fait. Le protectorat marocain c'est quoi? جاو هنا غرقوا لينا، صابوا لينا الطرقان، صابوا هذه، صابوا غرقونا، on n'avait plus de quoi payer. Allez pap, allez on va venir vous ندير لكم protectorat باش نتخلصوا داكشي اللي صرفنا فيه بلادكم. On va gérer les ports, gérer les entrées du pays, الدخول والخروج داكشي وكيف دخلونا. فهمتي؟ بحال هذا الشكل. وغدا يقول لك حنا غارقين ديونات. حنا حاليا. غدا يبغوا فيك الخدمه يقول لك هالي هذوك tu vas te mettre à rembourser, on va pas plus te prêter, mais tu vas te mettre à rembourser. Nous on prête de l'argent, on se fait prêter de l'argent pour rembourser, et on rembourse peut-être même que la dette, on ne rembourse même pas les prêts. فهمتي؟ غدا يشدوا يزيروك، يلا وسير انت اش عندك هاد السلاح ديالك اللي عندك، يلا اش غدير به؟ عندك كتصاوب شي طيارات، كتصاوب شي باخرات، كتصاوب شي مدافع، كتصاوب شي كلاشنيكوف، كتصاوب شي حاجه، كلشي كتجيبهم من برا، يخليوك تتقاضي داكشي اللي عندك. هما بعد اولا كاع ما يضربوش معاك، يضربوك من البعد. داكشي امريكان ملي كضرب الطوماهوك كيصيفطوا لك، هما واقفين في بلادهم كيصيفطوه لك. فهمتي؟ وسير انت تضرب معاهم. راه دابا الشيء تنقول لكم دابا، راه هذا بحال هذا الشيء راه هو اللي غادي يخرج علينا مستقبلا. وانا ملي كنتفكر بعض النوبات، كان شي وحدين كيبقاو يدويو على ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم، حنا العرب المسلمين غنولوا تبصيل اللي غياكلوا فينا الامم الاخرى، اما غياكلونا غادي حنا نولوا فريسه ديالهم هما. اي سي فغي اون فان كونت راه حنا ماشي شادين الطريق لهذا الشيء، شادين ليه غادي غدا لغدا هما غاديو، حنا غنولي حيت اون برودوي ريان. عباد الله اون برودوي ريان، عندنا غير لي ماتيير بروميير هادو اللي ماشي حتى حنا دايرينهم، ربي هو اللي عطاهم لينا في الارض، تحت الارض، وباركين كان سميتو، وكنبغوا باغيين نجيو نفرضوا عليهم نوت فاسون داتر، نوت فاسون، نوت ريليجيون، نوت واسيد ديجا الدراك راه هما عندهم دينهم، حنا عندنا ديننا. Pourquoi tu veux leur appliquer ta religion? راه واش عمركم شفتوا شي فرنساوي، شي اسبانيولي، شي امريكاني، شي هولندي جا عندكم هنا للمغرب وانفجر راكم نتوما اللي كتمشوا عندهم كتقتلوهم؟
ها المشكل اللي كاين. Les amis, c'est bientôt 2 heures que je parle. Bon, il faut que j'arrête. Bon, allez, bon, les amis, je vous souhaite une agréable journée et portez-vous bien parce que là, et à la fin, malgré tout ce que je viens de dire et tout, vraiment, je ne sais. Le remède, moi je ne m'indiche. M'indiche, ou parfois, vous savez, il y a un vent qui souffle. واحد الريح كيجي بعد الوقت دارت tous les 30 ans, tous les 25 ans, il y a un nouveau souffle qui arrive pour que les mentalités changent. Et moi vraiment j'attends avec impatience le nouveau souffle qui va faire que ce genre de choses disparaissent, que les gens mûrissent. ثلاثة والرزانة تولي حيت ça ne peut pas durer comme ça. En plus de ne rien produire, en fin de compte. Quand je dis produire, attention, les dépôts de brevets, les créations, واش كنصاوبوا شي طوموبيلات، واش كنصاوبوا شي طيارات، واش كنصاوبوا شي حاجه، شي آلات اللي كيفيدوا بهم في العالم؟ والو، حنا غير مستهلكين. Nous sommes des bororo. Bororo, c'est pas bonobo, hein. Bororo. Les Algériens, bororo هو المصارو. كنعرفوا غناكلو صافي. لو كان ما كانش عندنا هذوك لي ماتيير بروميير اللي كنحاولوا نستغلوهم وكلشي، نولوا بحال الصومال. Les amis, allez à plus, portez-vous bien.